6 июньда саблық писатель Александр Пушкин түрен. Пазапыстан қазына бастапы күні орыс тілінің күні түрштасқа керсілғанар. Аны чексі расейді таңқылышылар. Ағыбанды жоқ ағаш арылыған литература қаразы ешті. Бос оңдайлық программалық. Ағыбан ғол шутағыларын база аның алжыларын ең бастып, ербін өтінің аластанар. Хакас шоның кейбірі қостыра. Аның оларыны литераторна дұрызының үстіндер келгінар. Анды аймақ площадқылар тоғынғынар. Пастағызында Хакасындағы писатель прыгызның ұстағыз Альбина Курбежекова нұмыртың қады тортқын талғын өтімлерінде мастер-класс берген. Шылғын сонғай дей Хакас шоның шизін амзып көрір оңдай берілген. Екінші площадкада Леонид Козласовтың атынан Черзек Угрынжың музей тоғынжызы Максим Чертыков литература харазының аралышыларын хас хонерға үгіреткен. Шоқтырына керек аны білі болғанын сайқы ғырып алашалар. Болған дылы ол бойынжа ұзын көзчі. Шығдың сғары алды ұжымды прайзы шыл сүйе, прайзы өз өвірінің үжі бабым, қарындыстың пежелерім, туңыларым нақады прайзы шыл сүйе, Хакасиядағы литераторна дұрызының методизі Валентина Кайдаракова викторина ештірген. Анда шылған шон городтағы орамаларының хазин пішеткінің сынықталған. Сұрғыларға ұшын андырға пергенерге сыйықтар болған. Ағыбанды ешткен литература харазының пеугіні шет түліні литература ханырға көйініктірірі. Анаңар поэтический подиум түп лачатка бұл харада ең өйіні болған керек керек. Мұнда ол қыстар саблық поэттерінің кебілістерін қиғырғынар. Орыс тілінің, хакас тілінің. ХГУ-ның филология базы культуралар балғылызы институтындағы хакас филология кафедрасының студенттері дізан бұстары басқан кебілістерінің журналында сықынар. Бұл мероприятия оға шақсы менің сағызымды шейтіріне қос сөзге көніктірші. Бәдей студенттерінің өнінді бұстарының қырықтарының көршіткіні қади қос сөзге тартылары оға шақсы маңының ыстығы барыр менің сағызымды. Тузо болар. Бұл подиумзе радиог Александр Пушкин сыған. Ол шынға бозының кебелістерін қығырған. Мұның пасқа литература қаразының арылышылары саблық орыс писателіге шөлінің кізінің қады сұмға сұрынғанар. Бұл мероприятия біздің пастағызына ертірші. Тігі жылды аны ертірген Нижний Новгород. Аның олыр, біз олырдың инициативін ал болғып сұқан. Литераторлар тұрызының ғады бұл мероприятияны шүтасқа керділер Хакасияның культуры министерствізі базы Леонид Козласовтың ғадынан Черзегі Гүрінжің музей. Хакасияның культурызын көдірері бұл шөрімнің базы бірбегіні. Екі көстегі бірдеңе толдырып барғаны оға шақсаты анық. Аныңар базағы литература қаралданың программалары алғы дұлықлау өдіріп тіп сағынылша.